Assalamu alaikum dostlar. Assalamu alaikum dostlar. Sizler mindir sürüyü üzerine de bugün biz. Bugün biz degen balası men akesi oynaytın olamız. Nege karangı bolıp tur desengizler men özümün bölmemde karangı svet öşüp turgan jerde. Men akesi bolam. Svet öşüp turgan jerde oynadım. Sen dawsın akeniñ dawsına barmaydı oy. Biraq sen skeniñ akeniñ skeniñ emes qo. Olis. Balanın dawsın çıkarılsam dostlar. Çıkarıp görem. Ha? Ал достар, біз жалғастырамыз біз деген. Үңгірге таба кетеміз. Тек қари, тек қари, тек қари, тек қари. Есен, балам деген жоқ қой. Үңгірге таба кетеміз. Сен өзің әкесі балам дедің ғой. Болмай. Сен боласың, бол, балам деп қой. Ұқсамай. Сен Так, достар. Мен бұшон дей берет. Ойық, қотақ қыз. Шыбық. Ек. Тек. Так, достар. Бәрі біз ба не? Айтпайсың ба енді? Так, достар, ан жерде бомба қалып қойыпты. Не бомба екенін де түсінбеймін соның. Мына достар, айтпақшы, оны жаратын бізді речат па? Жарылады, достар. Қашуымыз керек. Жүк-жүк, біз жарып кетеміз қазір. Үңгірдің ішіне тапқан екеніміз. Талбан, талбан. Так, достар, мен деген мына жерде зат тауып кеткен, өйткені ана адам зат таппаған. Сондықтан ана адамға қиын болады, достар. Мен де зат тауып кеттім. Қандай заттар бар? Алмас бар, топор бар, лопатайлар. Тағы алмазды блок бар. Алмаздың өзі ме? Алмаздың өзі бар, сосын алмазды не тастым. Алмазды не тастым? Маған блок шеш. Ал менде алмаз не топор, алмаз не гарка, алмаз не лопата. Менде булжник, сосын сундук. Менде факел, зачаривание, яблоко, рычаг. Үш железный оружие бар. Бес не бар, көмір бар. Мен оны шахтадан алып отырмын, достар. Так, достар, біз деген баласы мен әкесі түрген сияқты болмай кеттік қой. Балам, қайда жүрсің? Маған кел, мен қай жақта кемді көріп тұрған жоқсың ба жазуымды? Көріп тұрмын. Мен сенің жазуыңды көріп тұрған жоқпын. Қотақ қотақ отырғызды, қотақ біледі. Так, достар, біз деген кеттік. Достар, кеттік емес, тоқта. Көмір таптық. Сол көмірді сындырып алуымыз керек, достар. Так, достар, біз жалғастырамыз. Мен болуым тез барайын, достар. Ой, құрсын, железный рудан құрттайық қояйын. Мен болмағанда железный рудан құрттайық қояйын. Ой, құрсын, жеватқан ес. Құрсын. Ой, достар, бізде лопата бар екен ғой. Лопата, лопата. Так, достар, шешіміз. Кедіңіз. Сен жазуыңды көріп тұрмын, біләт, қотақ қоссаңыз. Өзің біләт, қотақ қосы кім отырғызады, қотақ қосы біләт. Қотақ қосы біләт, қотақ қосы кім отырғызады, мен қотақ қосы. Қотақ қосы сұғым біле. Так, біләт, біләт. О, болғам, мен сен жазуыңды көріп тұрмын, алысқа кетпе. Ана, біздің үй жақ па не? Үй жоқ қой түнегі? Бар ғой. Анжеге бір үй бітпей сан. Анжеге бір үй бітпей қалыпты ғой, анайын, анайын. Анайын. Так, достар.
Былай кері ауыстырып алайық левшамен. Так, достар, олаймыз. О, жоу, видеоға кіреміз. Видеоға, достар. Отырып қойырым. Левша керек, достар, бізге. Бізге, достар, қасет. Қайда еді левша? А, мұндағы левша. Мұны бетсек болды, достар. Бетсек болды, достар. Міне, достар, бәрілік жағын ауысып кетіпті. Так, достар, біздің үй, анау. Жоқ, анау, мен үйім емес. Айтықшы, үй жоқ қой бізде. Бізден просто мұна үйді жарып атқанда мұна үйді. Істе атқанда бекежін жағар жөрді қой. Әлде ол мерға кірген жоқ қыз ба біз, достар. Так, достар, мұна жерде. Так, достар, достар. Қалайсыздар. Жақсында ба? Көмектеші өліш? На, біздің үйіміз екен қой, ана жартылай салым, жартылай салымаға мейір екен қой. Но деген біздің достар, ана мейір емес пе, әлгі біздің Құттепеште үй салып, баласы мен әкесі түсіргендегі үйіміз, үй жері емес пе екен, достар. Так, достар, тексеріп қарайық, мында келш. Так, Мирас, мында келш. Мирас, мында келш. Ана алмаз дейдердің қасына келші, қасына келші алмаздарының. Алмаздарың қасына келші, қайдасың? Қайдасың? Мен шын өмірде мен қасыма келші. Шын өмірде дейім. Түсінбейсің ба өмірде дегенде? Тәтсім, қатсым, Майнкрафтың қатсым. Өмірде деп тұрың ғой, қасыма келші. Не келші ме? Бір нәрсе көрсетем. Нағы да, нағыра. Жетін оң жақта, секретін сол жақта, нағыра зат алатын сол жақта. Бүйтіп қалмайын. Ик орт, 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 дейтінің бәрі де ғой. Мұрт, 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 құрт, құрт, құрт. Құрт, енді жүрбір. Ола, мүнің дұрсын бәл. Бұрат, Шошқа дейім. Түсінбейсің ба? Ойбай! Көркім, лақ жүрім бол. Ле тапыр көмірді, көмірді көмелет, көмірді деп пұңғы. Көмірді, оны тапырма көмірсін ауан, еп, тұрвайым. Кірдік біз бұл мұна сынат. Так, достар, біз деген ана жерге бар балай. Мұнан бітті. Керісте болдым, достар. Әйтпесе, ана жағына қойсам, отырып қала берем. Өз сұрымды көрсететін кезде бит қала берем. Так, достар, банағы біздің кездестірген шақты жеріміз қайда екен, достар. Міне, мен білем, мен білем, мен білем. Достар, бана біз деген мына алмаздардың қасына шақты жерді кездестіріп едік. Ой, достар. А, артым тоғызбаймыз. Қартыр жүрдімді. Так, достар, тағы да 8 минут қалғанда Артем 9 деген біреу кірт алдында видео аяқталайын деп жатқан кезде кірбет Беккейс деген біреу. Енді Артем 9 деген біреу кірт біздің мерға тағы. Ей, бұжылан емес қой. Творческий ғой ол. Ол деген әдейі моттан кірет қазір. Соны там творческий міне қана. Бәрі модтан кіргенің білініп қалады. Өйткені вижбан ете алмаса, модтан кіргенің болады. А, деп тұрады. Бұл алып алып тез. Болды, вижбан ете қош. Бұл шеш. Башшананы. Тұра тұрш. Түкке жартқайды қой тағы біздің жасы отқан үйіміз. Сал, бас. Түгелі вижбан ете қолып кетеді. Міне. Мен достар, ана жүрмін жоқ қойдық қой. Так, достар, менің керіс деп отқанымда Артем 9 білмейді. Теріс нәрсе істеп отқанымда Артем 9-ға мен айтқан жоқпын оны, достар. Алдында, достар, видео аяқталайын деп жатқан кезде
Ана не күрт бетке істеген біреу күрт ал. Қазір видеоны аяқтауға... Видеоны аяқтауға 5 сағат қалғанда қазір Артем 9 деген біреу кіріп отыр, достар. Так, достар, керісек қойықшы. Мейлі біз отырып болсақ та байқамай. Қайтан тұрып аламыз, достар. Тұра тұр, ой, достар. Мейлі бізге отырып қалсақ та тұрмыз, аздап көрінбей қалса да. Мирас екеуміз топор ұстап отыр. Артем 9 дейтін. Көшті жүр. Бекежан бәрібір жеңіліп қаласың, өйткені топор өмірде көп алады. Сондықтан ғой. Ой, мынау құрсын. Кет. Қой өйтеді екен ғой. Өй, отырып қала бермей ғой, достар, осы жағына қойсаң. Е. Артем 9 таяйсың. Қазір бар ғой. Ей, мен алмазды киім киіп жүрмін ба, қараңдаршы. Бәріміз киіп жүрсің. Әлде үшеуімізді топор ұстап жүр қой. Достар, так, достар. Бүйтіп жаза салайық, достар. Мә, өзімді келіп тұрсадым, достар. Мәш, өзімді келіп тұрсадым, достар. Бүйке, өзім келіп тұр, Бекежан. Артем 9-ды киіп алдым деп отырамын, достар. Пішті, өзім келіп қалдым ғой. Достар, құрсын. Адам өзін өзі киіп алды ма? Бұл тек қана үйден бір жерде. Қой онда, қой. Ге, заттарымды алған жоқ па, беріңдерші. Затың қайда? Мен алған жоқпын, Бекежан да. Достар, заттарым ана жерде. Біз алған жоқпыз. Әне, достар, заттарым бар ана жерде. Ютуб? Қой, ютубер бір деп мазақтап тұрсың ғой мені. Ютубер бір көт дейді, сондықтан оны келетеміз, достар. Мен шығып баттым. Шығып баш қазір. Өзі ол кезген мен деген әне оттан шығып кетем. Өз видеоның аяқты ғой жаңын қалды ғой. Ол кезген мен шығып кетем ғой бәрі. Пішті ғой кетем. Азат жейсін бақыр. Нүшейін бақыр. Мұнды бұл. Так, достар, біз деген... Біз қатқып. Біз деген... Отыра-тұрайық, достар, бір жерде айтеуір. Ана суға қара барайық, достар. Отыруды білем мен осы Майнкрафттан бір модты қосып алуға болады. Ана, отыратын, достар, бұлай қазір отырамай менде блокқа отырған кезде. Шынмен де отыра алатын мод қосып алуға болады. Читтан, достар. Так, достар. 3 сағат қалып видеоны аяқтауға, достар. Қайда 3 сағат? 3 сағат қода енді. 3 минут емес қой, 3 минут тез өтіп кетеді жат қой. Үй, қатып отыр ғой, достар, бір кіріп отыр ма? 3 сағат дейтін көп қой. 3 сағат деген, қазір 13:20 болса, мынау енді 15-ке дейін 3 сағат болады. Так, достар. Бүгін аяқтаймын. Жоқ, аяқтамаймыз. Мен жалғыз, мен қалыппын. Өзім мерімді, достар. Рахат мені ешкім мазаламайды, достар. Мерні етіп қойыншы, айтпақшы, достар. Бізге айтпесе зомбилар келіп қалады. Мен, достар, Wi-Fi ұстамай қалып шығып кетіп соң ана мерлі. Достарым шығып кетіпті ғой, ана мен, достарым. Достар, ана достарым деген шығып кеткен. Осы не болғасын ба, әлде білмеймін не болғанын. Я Wi-Fi ұстамай қалғасын, достарым шығып кеткен. Маған Wi-Fi ұстамай тұр, неге екенін де білмеймін. Достар, маған Wi-Fi ұстамай тұрған себебі өткені, мен деген алыс бөлмеде тұрмын. Егер мен деген алыс бөлмелерге барсам, негізі ұстай беру керек қой, осы 7 бөлменің ішінде ұстай беру керек. Осы бөлмеде тұрып қой қазір, сол бөлмеде ұстай беру керек қой, аз деп жақын ғой барлық бөлмелер бір-біріне. Просто осы жақтарға барғанда Wi-Fi-ым ұстамай қалады, сондықтан ана достарым шығып кетеді, достар. Так, достар, кішкене бүйтіп айнала тұрайын, әлде сіздерге камераға қарап сөйлесермін, достар. Ана уақытына қарап қояйық, әйтпесе біз деген не істей алмай қаламыз ғой. Кейін аяқтағанда 15 алдында, достар, 17 минутқа дейін тұрып қойыппыз, байқамай. Так, достар, видеоны аяқтауға да
Тұра тұршыш, оны есі оңдан сетасын қолпысын. Ату аз айтасын деп мұға, достар. Айтасын дегенің бұ. Достар. Мә, ау, ассалам алейкум, достар. Сіздер мен болған, Рашидин. Және де видеоны аяқтаймыз. Мен қасында. Айтпасыңдар. Мен қасында болған қойу ет. Дегенің бар.